Kalibutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras nga to, alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhaynod do mga dugang. Biyernes po ngunyan. Petsa 14 kan bulan nin Pebrero, haldaw ning mga puso. Happy Valentine's Day. Hindi po ang sa tuyang bareta alas 12 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardy Love, daing iba. Henot sa headlines ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. 3,000 na manlalay na klase ng kahoy ipigtanong sa barangay Bangkiruhan, Legazpi City. Kasabagong aga bilang parte kan taunan na alay lakad tanim kahoy para sa Puso Cum Arbor Day. Pag-irahay kan ginudak na tinampo sa Barangay Kiwalo sa Daraga Albay, may fondo na sigon sa DPWH 2nd District Engineering Office, alagad kaipuhan na iagi mo na sa bidding process. Mga gapo na hali sa bulod kang barangay San Vicente sa Libon Albay, sarong leg night asin mudstone sigon sa DNR Mines and Geosciences Bureau Bicol. DILG Bicol nagpaabot nin pagbati sa 153 na mga barangay sa rehiyon na nakapasar sa 2024 Seal of Good Local Governance for Barangay o SGLGB. Sa bareta nato sa lado nasyonal, Pilipinas pang 10 sa pinakagrabing apektadong nasyon darakan extreme weather event sa nakaaging 30 taon. Pilipinas asin Cambodia, tandem sa pagpapakusog kan produksyon nin bagas asin agrikultura. Comelec nakapag-imprinta na nin 27 milyon na balota na gagamiton sa perilian sa Mayo. Mga reklamo kontra kay VP Sara Duterte itinaong kwenta na kan Malacanang sa DOJ. Sa bareta sa ibang nasyon, Hamas nagtugot na mapagpalibre ng bihag matapos na kaurunon ka mga mediator. Baretang sports, curling team, kan nasyon laog na sa final sa Asian Winter Games. Yan ang headlines, ganyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa detalles ka mga bareta, nasa 3,000 na mga seedlings ni mga kahoy ang nipigtanom sa baganting lote sa Sitio Caridad kang barangay Bangkiruhan, Legazpi City bilang parte kan alay lakad tanim kahoy para sa Puso Cum Arbor Day. Sa paghuron kan DCGB News kay Engineer Lino Benjo Calleja, ang Pamayokan City Environment and Natural Resources Office o ECNR, nasa ika-19 taon na ngunyan kanasabing aktibidad na may katayuhan na makapagtanom nin mas dakol na mga kahoy para sa pangataman sa kapalibutan. Sinabi ni Calleja na nasa 740 na mga persona hali sa manlanlay na opisina di gobyerno, mga otoridad, eskwelahan, organisasyon, private sector asin iba pa ang nagpartisipar sa aktibidad. Kaibanan sa mga ipigtanom digdi, ang manlalay na klase ng kahoy, mga ornamental asin fruit-bearing trees. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. May alokasyon na nin fondo ang Department of Public Works and Highway, 2nd District Engineering Office para sa pag-irahay kan pigrereklamong ginudak na tinampo sa Barangay Kiwalo, kan Daraga Albay. Ini ang informasyon na itinao sa DCGB News kan opisina sa paagi ni Mr. Art Gomez kan Public Information Office kung sa iyang ipinaliwanag na ang 5 milyon pesos na fondo para digdi ang preparado na alagad kaipuhan mo na ining iagi sa magkakanigong bidding process. Sinabi ni Gomez na sa plano, madamping digdinin mga daga
para mapalangkaw ang nasabing tinampo para mailibel naman sa natapos na tulay. Katakod ka ini naghagad man in dispensa si Gomez sa inconvenience na naitatao ka ini sa mga motorista magin sa mga residentes digdi, alagad ipigpromisa na mapupo na naan patrabaho ka ini ngunya na taon 2025. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa dagdag nga itong baretang lokal, nagluwa sa pag-aatal kan DNR Mines and Geosciences Bureau o DNR MGB Bicol na anggapo na hali sa bulod sa Purok 7 kan San Vicente Libon Albay sa rong leg night as in Mudstone. Ito ang pahayag ni DNR MGB Bicol Regional Director Guillermo Molina Jr. sa programang Kapalibutan ta at amanon ta kan DNR Bicol sa DCGB kung saan sayang pigpaliwanag daan leg night sa rong klase nin coal na may kukonsiderar na pinakang aki na coal asin pagbinalad sa saldang kanal daw na mumunti ini asin magagamit sa pagprodusir nin fuel. Mientras na ang mudstone, yun magdagtagas na dugi na wala man in value o kantidad. Epigiras ni Molina na basado sa inspeksyon sa lugar ng sayang mga engineer, wala sindang nailing na beta o vein bilang direksyon na pigsusunod sa mineralization dahil saan direksyon kan pagkalot paiba-iba. Dahil ang digkay ni nasabing sitwasyon sa rong kaso ng illegal treasure hunting sa pagsasabing ang pighahanap iyo ang mga gold bars basado man sa pagipaghuron sa dating trabador digdi na dapat maimbestigaran kan National Commission for Culture and the Arts. In kaso may concern manungod sa illegal na pagpaluwas ng tubig hali man sa kinalot na luho, pwede ining i-refer sa DNR Bicol. Mientras na in kaso may polusyon na dara ini, dapat man aksyonan kan DNR Environmental Management Bureau kasabay padigdi ang DOE, LGU Libon asin Menro. Mientras na responsibilidad kan tagsadiri kan pribadong lote sa bulod na siguro na wala ng madidiskuido digdi katuwang naman na lokal na gobyerno kan Banuan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inam agad. Nagpaabot nin pagbati ang Department of Interior and Local Government Bicol sa 153 na barangay sa rehiyon na nakapasar sa 2024 Seal of Good Local Governance for Barangay o SGLGB. Sa pahayagan na DILG Bicol, sa paagi kan sa indang official Facebook page, ang mga barangay na ini ang matrayumpong nakapasar sa tulong core governance areas, kaibahan ang financial administration and sustainability, disaster preparedness and safety, peace and order, kasabay pa ang essential governance areas, arog kan social protection and sensitivity, business friendliness and competitiveness, as in an environmental management. Sa datos kan ahensya na sa 37 barangay sa Albay, ang nakapasar digdi, 39 sa Camarines Norte, 2 sa Catanduanes, 24 sa Masbate, 30 sa Sorsogon, asin 14 sa Camarines Sur. Sigun sa DILG Bicol, ang SGLGB, ang sarong prestihiyosong rekognasyon na minataonin pagmidbid sa mga barangay na nagpahiling nin tibay sa performance sa manlain-lain na governance areas. Ang seal sarong testamento kan sa indang commitment sa pagtaonin epektibo, pantay asin de kalidad na serbisyo sa publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Nagsumite ng aplikasyon ang gobyerno provincial kan Albay sa Commission on Elections para sa Certificate of Exemption kana pag-disburse o pag-release nin pondo kan gobyerno para sa pagpapatugdok nin harong para sa mga apektadong residentes kan barangay Burabod sa Libon Albay. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Provincial Human Settlement Officer Engineer Karen Olaires kung saan sayang pigpaliwanag daan sa indang kagadan may katuyuhan na masiguro na daiman maulang kan ipapaotob na election spending ban pon sa Marso 28 lalo na taprioridad ninda na maredukar asin matawanin harong ang mga nabiktima nin landslide kan Bagyong Christine. Sinabi ni Engineer Olaires na posible kaya na makapuon kan patrabaho kan mga relokasyon kini sa laog na kan election period kung kaya kay puanin ng makakuanin pag-aprobar
o exemptions kan komisyon sa indang kaagadan. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa giraray na ipinarumdom kan Albay Veterinary Office sa mga nagaataman nin orig ang importansya kan pagsunod sa mga biosecurity measures para maibitaran ang sa giraray na pagkakaigwanin African Swine Fever o ASF sa Albay. Sigon kay Pancho Melia, ang provincial veterinarian kan Albay, makakatabang nin marhay ang pagsunod sa personal na biosecurity practices, lalo na ang regular na pagdidisinfect kan mga pigagamit na personal protective equipment. Dapat man na malimitaran ang numero kan mga nagbibisita asin naglalaog sa lugar, kung sain pigaataman ang mga urig, asin in kaso man, day ini maibitaran, dapat na ipairarom ini sa disinfection para masiguro na ligtas ang mga ataman na urig kontra sa nasabing virus. Formal nang inilansar kasubagong aga kan Department of Health katuwang ang Tabaco City Health Office an active transport health promotion sarong programa kanahensya na may kamautan na masiguro ang baskog na salud ka mga tao sa pagi kang pagbibisikleta asin maibitaran ang pagkakaigwanin helang arog kan hypertension, diabetes, heart diseases asin iba pa. Sinabi ni Tabaco City Health Officer Dr. Aldwin Asada na ang proyekto dapat na inilansar kan panahon kan pandemya alagad na Oktaba ang implementasyon kay ni. Sigong kay Asada, maswerte ang syudad kan Tabaco dahil sa sainda itinao nasa 2 million pesos na alokasyon ng pondo kung saan ginabin ninda ini para sa pagbakal ng 50 units ng bisikleta, pagpagibo ng mga bike lanes asin pag-procure ng mga safety gears, budget para sa pagkondukta ng mga seminars asin trainings asin iba pa. Nakalatag na ang mga aktibidad para sa pagselebrar kan munisipyo kan Piudoran Albay kan sa indang ikasisentang taon na anibersaryo sa bulanin Marso. Sana ko ang informasyon kan DCGB News, kaibahan digdian pagpapadagos kan Tinapa Festival na pupunan sa Marso 7 sagod 13, 2025. Sa paagi kaini, luway-luway ng namimidbidan ang munisipyo sa lado kan turismo, kasabay pa ang mga lokal na produkto kan mga nakaresidentes digdi. Ngunya na taon, dakol na mga sorpresang aktibidad ang nakatalaan na gibuhon kaibahan ang mga performances kan mga local artist sa munisipyo asin probinsya. Sa iba pang baretang lokal na sa 15 mga lalaking ayam sa Tabaco City, ang nakatalaan na ipararam ngunyan aldaw sa castration o pagkapon kan City Veterinary Office. Sigong kay Dr. Kim Romero, pamayo ka na sabing opisina na kapadagos ang sa indang aktibidad para makontrol naman ang pagdakol kang populasyon kan ayam sa syudad. Alagad prioridad muna ninda ang mga lalaking ayam, alagad posibleng sa masunod na mga aldaw, posible man nagibuho naman ang pag-spay sa mga babaeng ayam masinikos. Pigpaliwanag ni Romero na kalawig kaya ang proseso kan pag-spay ka mga babaeng ayam asin ikos kumpara sa castration sa mga lalaki. Sa mga interesadong mag-aprobitsar sa nasabing programa kansa ng opisina, katuwang ang Tabaco Animal Rescue and Adoption, pwedeng makipag-koordinar sa inda para sa schedule kan operasyon kansa ng mga taman na hayop. Himas rehas ngunyan ang sarong 43 anyos na lalaki na makuasa na kuta nanin police clearance sa Legazpi City Police Station. Sa informasyon na ipinaluwas kan Hepatura, makuakuta nanin clearance ang lalaki sa naresidente kan Barangay Barriada, Legazpi City, kan mahiling sa system ninda na nagmatch asin nagluwas na an sa iyang pangaran ang pigkakahampang na kaso sa Metro Manila. Sa pag-verify kan mga otoridad, dumaninda nasusog na may eksistidong mandamiento de arresto na ipinaluwas si Honorable Earl Warren Castillo kan taong 2022 kontra sa nasabing persona dahil sa daipag-atindir sa pagdangog kan korte sa kasong konektado sa pag-issue nin bouncing check. Sa ngunyan, ang nasabing persona ang nasa kustudya ka nasabing Hepatura para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Mga tugang primerong parte ang kasatiyang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa, makalis lamang po kini. May
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Metro cares about your health and well-being, bringing you the goodness of Nestle. Enjoy amazing deals with the Nestle exclusive Bagong Taon Bonggang Handog Year 3 promo, happening from January 16 to February 28 in partnership with Nestle Philippines. Plus, get a free gift when you meet the minimum purchase requirement on Nestle products. Stock up on your favorite Nestle items today. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 210854, Series of 2025. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sa bareta niya, Tasilado Nacional, pang-sampulo ang Pilipinas sa mga nasyon na pinakamatinding apektado kan extreme weather events sa nakalis na 30 taon. Ina nagluwas sa 2025 Climate Risk Index Report o CRI ka non-profit organization na German Watch
na kapalaman sa report kung paano rin napado ang Pilipinas ning kadakol ng mga bagyo sa kada taon sa pagultanan kan taon 1993 sagod 2022 kung sain kabilugan na 372 na extreme weather events ang kinakatubang kanasyon na nagwalat nin $34 billion na danyos sa laog nin 30 taon. Pinagunambitan sa report ang Typhoon Haiyan o may local name na Super Typhoon Yolanda na pigkonsiderar na pinakang makusog na bagyo na nagdara ng kabilugan na $13 billion na danyos asin guminadan ng 17,000 na katawo. Anang enot na mga nasyon sa listahan na pinakagrabing naapektaran kan extreme weather events yon Dominica, China asin Honduras mantang nasa pangapat, ang Myanmar asin panglima man ang Italy. Nagsunod ang India, Greece, Spain asin Vanuatu. Ipinahayag kan Department of Agriculture o DA na nagkaigwanin kasunduan ang Pilipinas sa Cambodia para mapakusog ang produksyon in bagas asin komersyo sa agrikultura. Sigon kay DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na makakatabang ini sa pagpapakusog nin kooperasyon sa sektor nin agrikultura lalo na sa supply nin bagas. Sa irarom kan kasunduan, pag-aadalan kan DA ang mga posibilidad nin pakikipagnegosyo sa Cambodia. Kaibahan man digdi ang iba pang mga kolaborasyon sa pagpaplano sa agricultural, paggibo nin animal feed, proteksyon sa salud kan hayop, pamamahala nin irigasyon, asin agrikultura nin marketing system. Nainot nang nai-report na pinirmahan nin duwang nasyon ang Memorandum of Understanding katakod sa food security kan Pebrero 12. Nasa 27 milyon na balota na ang naimprinta sigon sa Commission on Elections sa COMELEC. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, katumbas kay ni ang 36% kang kabilugan na numero na 72,107,420 na kaipuhan na balota asin nagsusobra pa na hensya sa indang target kada aldaw. Bigla man kang COMELEC na matapos ang pag-imprenta nin mga balota sa ikatulong simana kan Marso, pag-abot ni Abril, maagi ang mga naimprentang balota sa manual verification kan 600 na tauhan kang COMELEC asin machine verification kan 200 na makina. Pigpaliwanag ni Garcia na biga konsiderar na rejected na naman na balota na nakapasar sa manual verification pero dai sa machine verification. Dai man na maagi sa makina ang dai nakapasar sa manual verification. Patapos ang verifikasyon, ibubugdak na ang mga balota sa vacuum scaled boxes o vacuum sealed boxes tanganing maiwasan ining madanyaran darak ang temperatura o lugar kung saan ini nakabugtak. Nagbuon ang ballot printing para sa eleksyon sa Mayo 12 kan Enero 27. Itinaong kwenta na kan Malacanang sa Department of Justice o DOJ ang mga reklamong isinumiter kan National Bureau of Investigation o NBI kontra kay Vice President Sara Duterte. Sigon kay Executive Secretary Lucas Bersamin na maski aram nindaan may kinaaraman digdi, iyo anday ninda na paghuronan ang bagay na ini. Dain niya pwedeng turuan ang DOJ kung ano ang dapat gibuhon dahil may kinaaraman ini sa criminal investigation. Mantang nagsayumaman na magkomento si Bersamin sa naging pahayag ni VP Sara na bako ini imbwelto sa assassination plot kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nasa kamot naman kan mga investigador ang issue in kaso matauanin atensyon ang reklamo. Rumduman na isinumiter kan NBI sa DOJ ang reklamong inciting to sedition as in grave threat kontra kay VP Sara Duterte katakod kan patakot nin pagadan kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos as in Speaker Martin Romualdez. Magagamit ang tibay as in eksperyensya ni dating Basis and Conversion Development Authority o BCDA as in COVID-19 Presidential Advisor Vince Dizon para maparikas ang reforma as in proyekto sa irarom kan Department of Transportation o DOTR sigon kay Senador Grace Poe. Sinabi ni Poe na makakalaom kan sa indang suporta ang bagong DOTR Secretary sa pagtaon in lasting solutions sa transportation sector para sa kaginhaanan kan mga commuting public. Naglalauman ang
iba pang senador na maparikas ni Dizon ang pagkumpleto sa mga pangenot na infrastructure project na magdataon ng benepisyo sa milyones ng mga Pilipino. Laom ninda ang ipagpapadagos ni Dizon ang mga programa Harugan Airport Modernization, Subway, Metro Manila Subway Project, North-South Community Railway, Mindanao Railway as in PNR South Long Haul na mga proyektong madara ni mas marahay, episyente as in modernong transportasyon para sa satuyang nasyon. Ipinahayag kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na punterya nindang tabangan ang 138,407 na individual sa Tarabasa Tutoring Program ngunya na taon 2025. Sigon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na papahiwason ang programa sa Ilocos Region, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Mimaropa asin Caraga. Kaibahan sa mga benepisyaryo ang mga nadidipisilan asin dai nakakapagbasa na mga elementary learner, kaibahan an sa indang mga magurang o guardian asin mga college student halis sa tios na pamilya na eensayuhon na maging tutor asin youth development worker. Nientras na ipagpapadagos man ang programa sa National Capital Region, Central Luzon, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Soc-Sargen, asin Calabarzon. Sa bareta nato sa ibang nasyon, nagbago na ang tono ngunyan kan Hamas militant group. Asin sinda nagtugot na magpalibre ng mga bihag ninda. Nagdesisyon ang grupo matapos ang ginibong pag-ururon ka mga pangenot na mediator na Egypt asin Qatar. Siring kan mga naenot na plano, mapalibre ang Hamas nin tulong bihag ninda sa maabot na Sabado. Magirumduman na enot ng nagpatanid ang Hamas na daay na sinda mapalibre nin bihag matapos na akusaran ang Israel na nagsuhay sa ceasefire deal. Baretang Sports, sigurado nang makakakuha niyan makasaysaya na medalya sa Asian Winter Games ang curling team kan Pilipinas. Ini matapos na makalaog sa finals ang mga Pinoy curlers na kumpwesto ni na Mark, as in Enrico Pfister, Christian Holler, as in Alan Fry, sa Asian Winter Games na pigigibo sa Harbin, China. Dinaog ninda ang host country na China sa score na 7-6 para dagos nang makalaog sa finals kung sain sigurado na ang silver medal sa sainda, asin kung sa swertehon, medalyang bulawan pa. Makakalaban kan Pilipinas ang South Korea. Sa finals, dyan nabanggi. Bago makalaog sa semis, ang curling team kan nasyon, dinaog na ninda ang Japan sa score na 10-4. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, smart collar na pod sa sarong inflatable na kulintas na makakatabang in kaso mabugtak sa peligro ang buhay ka mga personang naglalangoy sa anuman na klase ng katubigan. Sigon sa nakaimbento kay ni sa Estados Unidos, automatiko ining mabutog in kaso makadeterminar nin kakaibang sitwasyon sa katubigan arog kan kinakalambre ang swimmer, inatake sa puso asin iba pang emerhensya. Pero sa nagagamit ini bilang floating assets, automatiko manining nakakapagpadara nin GPS location sa pinakaraning emergency service system para sa makaskas na pagresponde asin paghagad nin ayuda o tabang. Sigon sa mga nakapag-develop kay ni, makakatabang ang smart collar para mapababa ang insidente nin pagkalunod sa malanlay na parte kan kinaban. Istoryang naiiba! Sarong babae sa US ang sagiraray na nakaresibin ng Guinness World Record title dahil sa pagiging bigotilya. Si Erin Honeycutt, hali sa Caro, Michigan, ang opisyal na pinahalaba na bigote sa kinaban para sa sarong babae na uminabot sa 31 centimeters. Nakuha niya ang titulong longest mustache on a living person, female. Ang sa iyang barabas asin bigote ang dahil sa Polycystic Ovarian Syndrome o PCOS, sarong kondisyon na nagdadara nin hormonal imbalance asin sobrang pagtubo nin buhok sa lawas. Sa tabang kan sa iyang agom asin suporta kan mga tawong nasa palibot, nagkusog an sa iyang kumpiyansa. Flashback! Pebrero 14 kan taon 1912 o 1912, kanamundag si Maria Calaw Katigbak sa Manila. Sa ibong ka nagdakula sa maray na pamilya,
mapagpakumbaba asin sa iya sanang pinausuwag an sa iyang intelektual na kapasidad. Resulta kay ni si Maria naging manonorat, pamayo kan sibiko asin senadora sa laog kan taon 1961 sagod sa 1963. Ikinasal si Maria kay Dr. Jose R. Katigbak, alagad nagkaigwang 4 na aki. Disyembre 10, 1999, binayuan kang buhay si Maria Katigbak. Mga tukay na po ang kabilukan sa tuyang mga bareta alas 12. Kini po rin kinalap sa DCGB News Bay. Sa pagkarang kastong nakatuwang sa pagsurat ka mga bareta sa nakalista sa 1 oras. Angel Mostaza, lauman sina Jenny Matthew Balyaran na mga birthday sa aga. Asin si Mary Joy Jaresco sa newsroom. Laro Technical, June Napolis. Laman sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez at sinastuyang OGT from Cat College si John Lloyd Lachica. Hello kay Kuya Bong Nabasalyote, nakantabay. Si Gerald Aranya, nakantabay. And si Mark J. Sanchez, nakantabay. Tapos na nakantabay po sa DCGB News Online Facebook page, DCGB Social Media Department, sa News Online, sa YouTube channel, sa DCGB Live, papasin sa 729 kHz, sa pitan kang mga radyo. May babating ka, Happy Valentine, ano yan? Wala po. Happy wala, Valentine's wala. sa lahat. Kay mama mo kasi mama mo. Yes, Happy Valentine's, ma. Happy Valentine, Gom. Asin tagapos po nagantabay, Happy Valentine's Day. Para po naman sa mga kababayan nato, Luzon, Visayas, Mindanao, kami po ang sa mga naging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. And again, Happy Valentine's Day po sa Gabos. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang